Now I come say, okay, as I cook finish, come cook finish. I never even eat my food o. Even say hunger dey wire me that yesterday. See, that's better hunger dey my body yesterday. Na him I come go subscribe, enter online, make I see with my kurukuru eyes wetin dey happen. As at that time, say I first of all go my WhatsApp, come see the video wey my guy send for me. So he send the two for me. The one wey dey cry say he don kpai, and the one wey dey shout say he's alive, he's alive, he's alive. He don kpai before, but now he's alive as Jesus now. So I come watch the two video wey he send for me on WhatsApp. Then come go online normally, come go dey see different trending videos. Come go dey see videos. Dey see videos, both the one wey still dey never still know say he don come alive, still dey post say he don kpai. Then different people dey post, he don kpai, he's alive, he don kpai, he's alive. I dey surprised that yesterday. So I no come even know which one to believe again, because two news don dey on the internet. Two news dey on the internet. I no come know the one to believe again, as my guy tell me. Because if I see this one, I say he don kpai, the other one go say he's alive. He don kpai, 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 he's alive. Everywhere he don kpai, everywhere he's alive. Which one we go take? Is it the kpai one or is it the he's alive? So I come dey very confused. So na the two stories wey dey on the net yesterday be that, at the time wey I come online. So later, I come say make I go fetch food chop. I come go fetch food, come chop food finish, then go bath, come enter bed, say make I fully, you know, understand wetin dey sup. I come enter online again. Wetin I come dey hear again? That time, e don knack ebe 11 to 12. Yes, e don knack 11 to 12 that time. I come still dey hear again say e don still kpai. Ah ah. Wetin dey happen na? I first hear say e don kpai. Dem come talk say he's alive. I come dey hear say e don kpai again. Wetin dey sup? Wetin dey sup? Junior Pope, wetin be your mission? Wetin we go follow? Make no be say this morning now we come hear say he's alive again. Wetin dey sup na? How una take program this thing? Is this thing real or lie? Make we know. No, make una tell us wetin we no know. This Nollywood, make una tell us. If una dey kpai for real, make we know. If na prank or una just wan, like, una just program am, una just arrange am, arrange. If na arrange stuff, make we know. Which one we dey hear all these different different stories? E don kpai, is alive. Then e don kpai again. E don kpai, is alive. E don kpai again. Ah ah. Lately in the night, I come dey still dey hear wetin na, hey God, Nigerian. I come dey see wetin I dey hear again, wetin I dey hear again, wetin I dey hear again. That is, the story was zigzag, you know, zigzag story that was flying around the internet yesterday about Junior Pope, the popularly known actor, Nollywood actor wey we know. This guy in question, na my role model o. Na my role model be this. Junior Pope himself, I like the guy so much. Who does that? Hey, who does that? Na his slogan be this, who does that? Anywhere you hear who does that, na him dey talk am. And I like that slogan well well. So this guy na my role model. This guy na person wey be say, normally me, I no dey use am joke. I dey like to follow the guy as in stuff well well. Na me dey tell you. But e dey somehow say I come dey hear all this kind yamayama story for this guy matter. All this una, e don kpai, e don kpai, e don kpai. Me, I no come just understand o. Wetin una really mean? Wait, wetin una really mean? E don kpai, is alive. E don kpai again. E don kpai, is alive. E don kpai again. E don kpai, is alive. E don kpai again. Wetin dey happen? Wetin dey sup? Wetin dey sup? Una tell us the real truth. Abeg, we wan know. We wan know. We wan know. Abeg, Nigerians, people wey get the right news, people wey get the right news or the right tools to get the right news, una give us the right news. We really wan know. Either to laugh or either to jubilate, either to cry or to jubilate. We go come cry, come jubilate, come cry again. Make una check this thing na, e get as e be na. E come be like say, no. Una check am, e come be like say we be fools. We no know the one wey dey inside like this now. Should we be crying or should we be jubilating? How we go cry, come jubilate, come cry again? Come cry for this country. See, our brain don full o. Our head for this country don full. So make una no carry problem come put for our head too much. Make una tell us the truth. Junior Pope dey alive or e don kpai? Which one? Make we know. Make we know. Junior Pope dey alive or e don kpai? Make we know. Or e been kpai, e come come alive again. E come still kpai again. Make we know na. We need to know. We need to know. What is all this? Nollywood, wetin dey happen? Okay, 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 okay. Let's even say this thing now na true. Say the guy, anyhow wey him do am, finally, finally, e kpai. Wetin dey sup? Nollywood, wetin dey sup? Dem curse una for this country. Dem don curse una finish. Abi, e get juju wey una go bring from India, wey una dey use, wey una dey worship for that Nollywood before, wey una dey worship so that una film go dey sell that time. But now, all of una come run comot from Nollywood, come enter content, come enter, all of una come turn to skit makers. Una run from acting of movie, come go into skit making, content creation, come enter. Then nobody dey worship that juju again. Nobody dey worship that deity again. Nobody dey worship that calabash again. So the thing now dey fight against una, dey kpai una one by one. Abi na wetin? No, make una tell us o. No, make una tell us. If e be true say una go India go bring juju come, dey use am dey protect Nollywood, dey use am dey, you know, una dey worship am so that things go dey go well. But now, almost all the Nollywood actors and actresses now na skit makers. They don dey do skits on their own. Now they have page. They are building their own platform. Nobody dey worship the juju again now. Why the juju no go dey retaliate? If na wetin dey happen, me I no know, but if na wetin dey happen be that, make una tell us, make we know. What is all this? We need to know the final news now. I mean, now I want, like, what I need to see now is the corpse of, you know, Junior Pope. Like, I wan see am say e dey for mortuary. I wan see Junior Pope for mortuary. But God forbid o, no be wetin I dey pray, make the thing no be even true news at all. Make e be say na prank. Yes, make e be say na prank. I no pray make e be true, make e be true story. But if at all na true story, before I go believe am be say I go see Junior Pope for mortuary like this, wey dem package am put for mortuary, then news go carry am, Channels Television go carry am, NTA go carry am, Arise TV go carry am, TVC go carry am, then for newspaper, Vanguard newspaper go carry am, Daily Times go carry am, Premium, blah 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 go carry am. Which other one? Oh boy, all this our newspaper name myself. Punch go carry am. All those things. Then for radio station, I want Sapienza to carry am. I want Nigeria FM to carry am. I want Odenigbo FM to carry am. I want so different radio stations to carry the thing. Then if for net, I want trustworthy, as in trustworthy channels to bring the news to our doorstep before we now believe that yes, Junior Pope, popularly known as, wetin be him name sef? Na Nigeria actor, Nollywood actor, don kpai before we believe. Abeg, if na fake story, make we no just dey fly fake story up and down again. Make we know the one wey dey face for this country. If this guy don kpai, make una tell us. If he never kpai, make una tell us. Make una stop this rubbish of he don kpai, he's alive, then he don kpai again. Wetin dey happen? He don kpai, he's alive, he don kpai again. Wetin dey happen? Wait, who you go dey tell this kind of thing? Then the person go come believe. Who you go dey tell this kind of thing? The person go come believe. This is too much. This is too much. Abeg, make una help us. Make una help us. Una help us. Una help us. Abeg. Una help us. So make I draw this thing end here. Abeg. Abeg. Thank you very much. Share this video, abeg. Share this video. Click the like button.